Reit, so beth yw enw chi a pwy cymerio eich ymwarae? Lowri, fi oedd bwyell. Owain Jacob a fi oedd bardd. Iawn, beth oedd enw perfformiad chi a beth oedd enw ti? Corachod bach yn erbyn y dyn mawr. Beth am i ti? O ie, corachod a dyn a dyn mawr. So basically, ni'n byw yn yr ardd yma a ni'n cael gwybod bod yna tarmac yn dod i'r ardd. So hwnna'n rhoi ni mewn pryder o cael ein taflu mas. Erbyn Jack o'n i fawr. Siarad i Owain? Ai gwrdd, wel o'n i'n meddwl then. Bach o gole yn flasio o'r llynger fi, ond oedd e'n eich iawn i fi. Joio chi? Do. Do, good luck. Ai, Beth oedd yn sefyll mas yn perfformiad chi? pobl o'n perthyn, a joio yn ydyn ni. Ie, a fi'n credu, dyna rhywbeth hollol newydd wnaethon ni glio lenni o da ni dawns lle o'n i gyd yn y tywyllwch a da ni torches, oedd hwnna highlight i fi. Ie. Falle athyn ni bach o beat. Ie, nathon ni e. Gret, diolch o. Diolch.